Puag thaum ub ces muaj ib co neeg lauj, ces hais tias tus txiv los laus ces kom tus txiv tuag ces lawv coj mus nrhiav chaw zoo. Tus txiv hais tias cov me tub, kuv tuag ces nej coj kuv mus nrhiav ib qho chaw zoo zoo es mam li muab kuv tso hauv es thaum twg yog kuv tau neej zoo, kuv txog hauv dab teb ho kuv tau neej zoo no ces nej thiaj li tau neej zoo na, nej thiaj li muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj os. Ces tus txiv twb mus tshaib tau qhov chaw ces tus txiv thiaj li los tias, cov me tub, nej mas kuv tuag mas nej mus thaub hauv lub niag kwj pas zaj loj loj hauv es nej muab kuv coj mus faus tso hauv nawb. Ces nyob nyob ces nej ua neej thiaj li huaj vam. Ces lawv txiv thiaj li tuag lauj, ces lawv thiaj li coj lawv txiv mus, ces lawv thiaj khawb kiag nram lub ncauj deg uas tus kwj deg uas lub ncauj dej pais puag nram qab pas zaj ces lawv muab lawv txiv faus rau lub pas zaj ntawd lauj. Ces nyob nyob ob peb hnub ob peb hlis, ces lawv xa mov rau lawv txiv noj na has ub, cas lub pas zaj qhuav lawm li. Pas zaj qhuav du lug ho tawg pleb nrees ho. Lawv txiv lub ntxa mas loj loj zoo nkauj lawm lauj. Ces lawv mam li hais tias ub yog, tus tij laug hais rau tus kwv tias, ub yog, kwv, txiv lub ntxa cas loj loj lawm ni. Ces tij laug tias ub yog, txiv niam hais tias kuv peb coj txiv mus tso chaw zoo looj mem zoo ntshe pas zaj qhuav tas ntshe peb ua cas tau looj mem os, ntshe peb khwv tsis tau noj tau haus li pob. Ces tus kwv thiaj li tias, tij laug, koj txhob hais li ko mas, tej zaum mas txiv haj cav mus ua tau neej zoo lawm na. Li kuv li kuv tseem yuav tau kuv txiv li koob li hmoov li zoo looj mem noj haus, koj li koj hais li ko ces txawm tias koj puas vam lawm yom. Ces tij laug tias kuv ces yeej tsis tshua vam li os, cia saib puas muaj tiag txog thaum ntawd tso. Ces tus kwv tias, tij laug, txhob li ko mas, twb yog pom saib yog yus txiv tias yus tias zoo ces zoo a. Tij laug, koj ces niam ntseeg cov laus, koj ntseeg koj mas kuv yeej tsis ntshai ntseeg li. Koj sim cia saib cov laus lawv hais thiab tsis muaj tiag tiag. Ces nkawd thiaj li mus tsev lauj. Mus tsev ces nkawd thiaj li, tus tij laug tias, kwv mus tham hluas nkauj. Ces tus kwv tias, ab tij laug, mus ces mus xwb las, mus qhov twg? Tus tij laug tias, kwv, kuv pom tom lub zos tod na, muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj ces wb mus ces wb mus tham rau kuv ho, wb mam mus nrhiav deb tug rau koj tiag. Ces tus kwv zoo zoo raug tas nrho li thiab. Ces tus tij laug tsis tshua zoo npaum tus kwv ces nkawd thiaj li mus tham tus hluas nkauj ntawd lauj. Ces nkawd mus txog ntua ces tus kwv hu tau tus hluas nkauj tawm tuaj txog ces tus kwv thiaj li tias, tus muam, koj nrog kuv tus tij laug no hais lus. Ces tus hluas nkauj ntawd tias, ub, tus nus, kuv twb xav nrog koj hais lus xwb ne. Tab sis tus muam, kuv tus tij laug nyiam nyiam koj li, koj nrog nws hais lus na. No ces nkawd thiaj li nyob lauj, nkawd thiaj li nyob ces tus kwv tias, ab tus muam, neb nyob ntawm nej lub zos no hluas nkauj tag rau koj lawm los ces tshuav leej twg thiab os? Ces tus hluas nkauj ntawd nyiam tus kwv ces tsis qhia lauj. Ces tom qab no ces tus tij laug txawm mus txog tom tsev ces tus tij laug tus phauj coj tau ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tab sis zoo npaum tus rov lawm lauj tuaj saib lawv. Ces tus tij laug pom ces tus tij laug nyiam nyiam tus phauj tus ntxhais thiab lauj. Ces tus tij laug cia li tsis nco qab mus tom uas nws tus hluas nkauj li lawm lauj. Ces tus kwv thiaj li mus rov qab mus tom tus hluas nkauj, tus kwv nyiam nyiam li thiab. Ces tus kwv thiaj li mus txog tod. Ces tus kwv mus mus ces tus hluas nkauj tias, Es ua li cas koj tib leeg tuaj lawm xwb os? Ces tus kwv tias, Kuv tus tij laug nws twb tsis khoom tuaj es kuv thiaj li tuaj xwb os tus muam. No ces tus tij laug thiaj li tias, tus tij laug tsis tuaj lauj, ces nyiam nyiam lawv tus phauj tus ntxhais lauj. Ces tus kwv thiaj li mus tham tus hluas nkauj tod rau tus kwv yuav lawm lauj. Ces yuav tau, nkawd los txog tom kev, tus tij laug mas tseem tham xwb, tus kwv ces nws ua siab mus tham tus hluas nkauj ntawd ces nws ua siab muab yuav lawm. Ces mus tham lauj, mus tham ces nkawd los txog tom kev ces tus kwv nkawd thiaj li pom uas ib tsob ntoo ces tsob ntoo thiaj li ci ci, ces hnub tuaj ces tsob ntoo ci ci ntsa li iab ho zoo nkaus muaj cov ci ci zoo nkaus nyiaj thiab kub lauj. Ces mus ploj rau hauv lub hauv paus ntoo ntawd lawm lauj. Ces tus kwv thiab tus kwv tus hluas nkauj nkawd los txog tsev, los txog ntawd ces tus kwv tias, tus kwv tias tus kwv ib leeg pom xwb, tus txiv pom tus niam tsis pom ces tus txiv tsis qhia tus niam ces tus txiv los txog ntawd ces tus txiv thiaj tias, Koj niam, koj nyob ntawm ko es kuv mus tso zis nrad ib pliag kuv mam los na. Ces tus txiv mus txog ntawd ces tus txiv xauj ces nws muab ib tug pas, muaj ib tug pas ntse ntse nyob ntawm uas cov tsob ntoo ntawd ib sab ces hais tias ntshe yog cov no muab tso ntawd, muab tus pas tso ntawd nws khawb. Ces nws tias, Ua cas muaj ib tug pas ncauj luaj li. Ces nws thiaj li muab tau ib tug pas los khawb ob peb khawb mus rau hauv na, ua cas ib qho tawv tawv zoo nkaus li lub hub ne. Ces nws thiaj khawb lawm pem toj, ua cas muaj peb hub nyiaj peb hub kub ho puv puv ho zoo nkauj nyob ntawd lauj. Ces nws rov qab muab faus rau nws muab kaus nplooj vov vov rau ces nws mus txog pem nws tus poj niam ces nws thiaj tias, Koj niam, muas kuv mus plob txhab los lawm, wb mus tsav ib pliag tsaus ntuj mus tsis txog tsev no. Ces nws thiaj li nrog nws tus poj niam ntej ces nws mus ces nws rov qab saib kiag mus, lawv kiag mus cas ci ci nrov ziag no, muaj cov plhaws nyiaj uas ci ci plhaws kub ci ci thiab lauj. Ces nws thiaj li mus tom tsev ces nws tsis tau tuaj khawb cov nyiaj ntawd ces nws mus ua tau ib lub tsev ces nkawd thiaj nyob nkawd ces nkawd thiaj tsis nrog tus tij laug nyob lauj. Ces tus tij laug ces pom lawv tus phauj tus ntxhais ntawd ces cia li nyiam tus ntawd lawm lauj. Ces tsis nco qab txog nws tus qub hluas nkauj tias zoo zoo nkauj. Ces tus kwv txawm mus muab yuav tau los lawm, nws nyiam tus kwv, tus kwv thiaj yuav tau los ces nws tus phauj nkawd tuaj ces nkawd yuav rov qab mus tsev lauj. Noj peb caug ces nkawd yuav rov qab mus tua npua tsiab noj no ces tus tij laug thiaj li ntshe los cas npog qhov muag lawm pob, ces thiaj li mus txog, ces caum mus txog na, ub, ua cas nws saib ib, nws txog nram tsev nws saib ua cas tus hluas nkauj nws tus phauj tus ntxhais ntawd cas yuav tas lem tas lauv ua luaj, lub qhov muag mas laj muam li laj muam. Saib tom tej los zoo nkaus saib nws, saib nws zoo nkaus saib tom tej xwb lauj. Ces ntshe yog niag pog laus ntawd txawj ua dab ua khawv koob rau nws cas nws mus txog nram tsev ces nws mam li saib na, ua yuj, yog li cas es nws ib yuav tas lem ib luaj li tsis nyiam li thiab lauj. Ces ntshe nws khiav los tsev lauj, khiav los tsev los tus niag hluas nkauj ntawd muab nws khawm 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 ces hais tias, koj twb caum caum kuv los ne, ua cas koj tsis yuav kuv lawm thiab no? Ces nws muab thawb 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 dawb li dawb liam ces nws khiav puag tom hav fab nws los lauj. Ces nws thiaj li mus kom nws ib tsob niag ntoo vaj khaum ces nws pog ntawd tuaj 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 dhau plaws lawm ces nws zoo nws thiaj li tawm plaws dhia ces muaj ob txoj kev ces nws pog ntawd mus dua ib txoj los nws pog ntawd mus txoj puag tom Hmoob teb npleg lawm ho nws mus txoj mus tsev ces nws txog ces ua cas nws tus kwv twb mus coj tau nws tus hluas nkauj los mas zoo nkauj tsis zoo los ntsia mas tus kwv tus poj niam mas luag tib ntxhi ho zoo nkauj tshaj plaws. Hnav ces nyiag ces kuv cas zoo tshaj thaum nws mus pom lawm thiab lauj, cas kuv sim ua luaj tsis tau yuav li, tus kwv muab yuav lawm thiab. Ces thiaj li, nws thiaj li xav li cas los ib tog tsis tau nws tus qub hluas nkauj lawm lauj. Ces nws thiaj li hais nws kwv tias, kwv, cas koj cia mus txeeb kuv tus hluas nkauj ntawm kuv twb tseem yuav yuav ne no. Tus kwv nkawd sib ceg sib ceg sib ceg ces tus kwv thiaj li tias, ub, tij laug, koj twb pom phauj tus ntxhais zoo nkauj es koj twb muab caum mus, kuv thiaj li mus yuav nws los ne, nws ib leeg nws quaj quaj, kuv thiaj mus yuav nws los ne, cas koj tseem yuav rov qab los txeeb nws ntawm kuv mus thiab? Ces nws tias, ub, phauj tus ntxhais ntawd kuv tias lam caum lam xa nkawd mus tsev xwb na, kuv twb tsis nyiam na. Ces tus hluas nkauj quaj quaj, tus hluas nkauj tias, txhob sib sib txeeb lawm, kuv yeej nyiam koj tus kwv kuv thiaj li los yuav, tab sis kuv paub tias koj twb caum lawv tus ntxhais mus lawm, kuv thiaj li los yuav. Txawm li cas los poj niam muaj coob muaj ntau ces koj mam li mus nrhiav mus yuav nawb. No ces tus tij laug thiaj li ua ib siab los, ces nyob nyob ces tus tij laug hais tias, me kwv, tus tij laug dag tias, me kwv, los wb mus txiav hnub no es wb tsis mus nuv ntses lawm nram pas dej soj. No ces nkawd ntawm lub niag pas zaj nkawd faus nkawd txiv ntawd ces nyob rau sab tod, ces ho muaj ib lub nyob sab tom no thiab. Lub nkawd faus nkawd txiv mas pawv hlo dej li. Lub sab tom no ces ho muaj dej ces ntxhiab ntxhiab ces nkawd tsis paub tias muaj zaj. Tab sis tus zaj ntawd ces twb yog nkawd txiv ntawd xwb, nkawd txiv twb mus txeeb tau cov zaj ntawd li chaw nyob tag, nws twb yog tus huam nab zaj loj tshaj plaws es nws thiaj li tau, nws tus tub ntxawg thiaj li yuav tau lub neej zoo ua. Tus niag tub hlob ces tam tam thawj phom phom moj ces nws tsis tshua hlub heev, ces nws tsis tshua muab koob hmoov rau. Ces nkawd thiaj li mus nuv ntses nrad lauj. Ces nkawd mus nuv ntses ib pliag ces nkawd noj mov tag ces tus tij laug tseem xav tau lub tswv yim phem phem ces tus tij laug cia li muab tus kwv hais tias, Kwv, koj noj mov ntej tag ces koj mus chob kab ntawm ntug pas dej ntawd es kuv noj mov tag wb mam li mus nuv ntses. Ces tus kwv tias, Ua li mas tij laug, koj noj mov tas no ces koj los mam li ob leeg nuv. Ces tus tij laug noj tas ces tus kwv tab tom chob chob tus kab lauj, ces nws siab phem nws xav yuav tus kwv tus poj niam ces nws tib thawb ua nws tus kwv ploj ntais rau hauv lawm lauj. Ces tus txiv, nws txiv txia ua ib tug ntsuj plig dawb dawb sawv kiag tim tus cag dej ntsia kiag rau hauv, cas tus tij laug muab tus kwv thawb kiag rau hauv lauj. Ces ho txia kiag ua ib tug zaj dawb dawb luam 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 dej mus muab kiag tus kwv ces tus kwv ploj kiag, ploj ntais mus rau sab hauv lawm lauj. Ces nws tseem ciaj nws hnov yog toog ces nws hnov yog toog leej twg muab nws nqa rau hauv puag hauv qab thu tawm plaws sab nraud sab hauv ub lauj. Ces ho lawv nws txiv ho cia ua ib tug tib neeg tab sis ho zoo nkaus yog nws txiv puag thaum tseem nrog niag nyob ces nws quaj quaj ces thiaj khaws nkaus lauj. Ces nws thiaj tias, Yog li cas kuv ho nyob ntawm no mas? Ces nws txiv tias, Ab, nyob kwv tij xwb tab sis mas koj tij laug ruam ruam qauj li ces nws tseem xav tau koj poj niam na, koj poj niam zoo nkauj tshaj li na ces nws xav tau koj poj niam ces nws thiaj li hais kom neb tuaj nuv ntses ces nws txhob txwm muab koj thawb rau hauv no ces kuv pom neb ob kwv tij ces kuv thiaj li txais nkaus koj xwb na. Zoo na, zoo uas kuv tuaj pom neb na, yog kuv tsis tuaj pom es nws los muab koj thawb ua dog dig li no koj cia li tuag na, yog ua cas no mas. Koj poj niam los nyob tom tsev los kuj tsis paub plaub li thiab ces koj cia li tas li xwb las. Ces thiaj li quaj quaj, Kuv txiv, cas tij laug wb ob leeg xwb es tij laug haj tseem ua tau lub siab zoo li ko rau kuv thiab. Ces tus kwv thiaj li quaj quaj ces tus kwv thiab nws txiv ob niag, nws txiv twb mus yuav tau nws niam puag hauv dab teb thiab lauj. Ces nws thiaj li hais tias, Txiv, txom nyem tag npaum no nyiaj txiag los khwv tsis tau es tij laug los siab phem li ntawd thiab es yuav ua li cas mas no? Tus txiv thiaj tias, Me tub, koj mus txog ces yog koj tij laug, tam sim no mas koj tij laug tsis tau yuav koj poj niam na, tsis tau yuav nyab na. Yog tias koj tseem qeeb tshaj no thiab ces koj tij laug muab yuav lawm. Koj mus txog ces koj tsis txhob pub koj tij laug yuav li na. Koj cia li mus txwv txiav nkawd kev sib yuav, koj hais tias peb tshuav ib tug kwv tij nyob rau puag tim lub zos, koj coj mus nrog koj mus hais tus kwv tij ntawd ces koj coj koj tij laug mus nrog tus kwv tij ntawd nyob ces koj mam li los mus khawb kuv peb nyiaj peb hub kub uas nyob tom tus paus ntoo uas neb los es kuv ua ci ci rau koj pom ntawd na. Koj mam li mus muab peb hub nyiaj peb hub kub ntawd coj mus faib rau koj tij laug ces koj hais tias kom, koj hais kom tus kwv tij ntawd na nws muab ua ib lub tsev zoo zoo thiab nws muab cov nyiaj coj mus pab koj tij laug nrhiav ib tug poj niam zoo zoo rau koj ces, rau nws ces koj tau nyab lawm tiag, koj tsis txhawj koj rov qab tau nyab lawm los. Ces nws thiaj li los txog lauj, ces tus tij laug mas nws zoo zoo siab, tus txiv muab nws xa rau nplawm dej ces, Tub, kuv xa koj txog no xwb na, xa mus tsis tau deb os. Ces tus tij laug mas nws zoo siab, luag pom ib sab kom ncauj los, Ib zaum no mas kuv niag kwv nws dua nws teb chaws twg lawm mas puav tau nws poj niam yuav tiag lauj no ces poj niam hnov tus poj niam chee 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 ces ib pliag ces nws tab tom mus yuav luag txog ces niag kwv los txog ntua ntag. Nws twb xav hais tias ntshe niag kwv tuag lawm na has. Niag kwv tseem dhia los tav nqaus kev thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Ua cas kuv twb muab koj thaib pas dej es koj los txog koj mas? No ces tij laug, koj siab phem siab tsis zoo, tsis muab kuv thaib kom poob pas dej es koj yuav kuv poj niam thiab no los? Cas twb yog kwv tij niam txiv plab yug tiag, cas koj tseem tua tau kuv thiab? No ces tus tij laug thiaj li txaj txaj muag lawm lauj. Ces nws rov qab los yuav nws poj niam ces nws thiaj li ntxias ntxias nkawd ob kwv tij thiab nws kuj tsis, nkawd muaj kwv tij ntawd nkaus nkaus xwb, nws tsis xav pub kom plam kwv plam tij. Ces nws thiaj li ua tib zoo ntxias. Ces nws thiaj li ntxias tus tij laug tias, Tij laug, kuv pom ib lub zos nyob rau lub zos Tsua Ntab es peb li muaj kwv tij nyob hauv thiab, muaj ob tug ntxhais mas zoo zoo nkauj, mas kuv coj koj mus nyob ntawm peb tus kwv tij ntawd, nyob nyob seb koj tham puas tau, yog koj tham tau no ces koj ho nyiam no ces koj ho yuav seb koj puas yeem mas. No ces tus tij laug tias, Ua li mas, nyob lawv tsis tau nyiaj li ces cia kuv mus. No ces nws thiaj li mus ces thiaj li, tus kwv thiaj li dhia mus khawb tau peb lub nyiaj lub kub ces thiaj muab qhia rau tus tij laug ces tias, Tij laug, kuv muab qhov no rau koj es koj coj mus ces nrhiav cuab nrhiav yim tso kom ua muaj lub chaw nyob es nyob nyob kuv tuaj txog, kuv thiaj li tau tuaj txog nawb. Ces tus tij laug thiaj li mus nyob tom lub zos tod, tus kwv ces rov qab los nrog tus poj niam nyob lawm lauj. Ces tus kwv mam li muab cov nyiaj cov kub ntawd coj los txhib txhab tau ib vaj tau tsev zoo zoo, koj kas phem tib si tsis muab tsis pub tub sab mus txaus li ces nkawd thiaj li ua neej luag ntxhi lawm xwb lauj. Ces neeg quas ntxias nrab qos pias ces tag, ces thiaj li yog tias coj cov los mus tso tau rau tej qhov chaw ces yuav tsum tau ntoo khwv los tau noj tau haus xwb. Ces tag li no, zaj no los.